Канистерапия урога республика Таганал коррекционная школа программа Тыгаркиде. Алын сүйөк класс учуталары Любовь Андреева Санкт-Петербурга кинолог үйраган бағалан келбите. Онна канистерапия дробияларынан качықтағы оларға жайетін туғынан билетін қанатан осколаға бұбыра егі келдерерге дейкі төкпіт. Канистерапия денемтеңе ұты туғаны көмілігіннері болар. Директор Мария Старостина өбілінен балаған иттан алын сүйөк класс үйренәчілері Померанская шпиц бородалақ Осваны онна лабрадор Эльхары кіттен еделеға кетә жеріктен алылар. Канистерапия андой дуға кейінік туғанылар боллағына Россияға сұтырдағы тәкейір біте, саға серегер бұл маңнайғы қолыну болар. Оғылар ұроптан ұлыс доғуен интеграционын адаптация түнен сайдылар ұлаппыд. Асқолаға сүрінен көрбет әбетер мәлтоқты көрер оғылар үйренер боланнар, енекетен сережетіттірі кітті үлелігер бұланнақтар. Настроениялары көтөгүлөр үйөрө-үйөрө чугаһыллар. Канда бир да он, например, кухан настроениялакта буллагана, кинилери эмиридагана, кинилери кытта сибастестагана уже настроение та көтөгүлөр. Вот ол жайыден меха уже мен ханатак буна үчүгейдик оголорга жайыр дигенин. Я люблю играть со сыном. Мячики он мне, я ему кидаю, он мне приносит. Оскарга ещё характер на оголорга танюр.